Ni bula and welcome at Naweni Village, Naweni District, at Cakaudrove Province. Village members gathered in numbers to dialogue and share their stories on climate change, something that became evidentially obvious during and post TC Winston, with major impacts to the community that was devastated as a result. Where the effects of sea surges at that time have changed their environment to some extent. Livelihoods are rebuilt, schools and houses that were damaged are now rebuilt with much stronger structures. Yet the impacts on coastal resources and its surrounding environments remains a challenge. Their water source remains their priority issue. Water is a critical problem right now in Naweni, says the president of the women's group. With vital impacts on food and humanitarian priority needs, women and children face the challenges at a daily basis. Join us on the mat at Naweni Village. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au kerea ga ke rawa ni oni na vakamacalataki kemuni mada, na yacamuni, na nomuni koro, kei na nomuni tutu beka vakavanua ena loma ni koro. Vinaka saka vakalevu. Na yacaqu ga o Emosi Viavia, lewe ni koro vakaturaga o Naweni, yabaki 55. Noqu itutu vakavanua, au ravi vei iratou na sauturaga na loma saka ni vanua vakaturaga o Naweni. E beka na itukutuku me baleti au, au vakavuvale, e lewe walu na luvequ. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Kena ibalebale na nomuni tutu vakavanua, kemuni e dua vei ira na tiko ena vatavata ni vakatulewa ena veika vakavanua ena loma ni nomuni koro vakaturaga e Naweni. Donu vinaka, kemuni na wekaqu. Vinaka vakalevu. Au vakasarava tiko na nomudou koro, au raica ni ravita sara vakavoleka na waitui. Vinaka vakalevu. Au rai tale ga ni au raica tiko na veidelana, na kau e bula yavoki, au raica ni levu na ka e tei yavoki na loma ni nomudou koro. Vinaka vakalevu. A cava beka na bibi ni waitui vata kei na vanua vei kemuni na lewe ni vanua ena koro vakaturaga oqo o Naweni? Vinaka sara vakalevu. Taro vinaka. Au kila ni e semati na qele ena vuku ni vanua kei na waitui ena noda bula na iTaukei. E tu kina na keda icavuti, e tu kina na noda kau, na keda ika, ka vaka tale ga kina na manumanu. Oqo beka na ka eda kilai tani kina na iTaukei mai vei ira tale na lewe ni veivanua eso ena veiyasai vuravura. Baleta ni da kilai ena ka e tu wavoliti keda me baleta na iyaubula tu eda taukena tiko. Vinaka saka vakalevu. Kena ibalebale na nomuni bula ena veisiga e rawa tiko mai waitui, e rawa tale tiko ga mai na qele e tiko yavokita na nomudou vanua vakaturaga. Io, ni sa ka dina sara, wekaqu. Kila na bula na veisiga e vakanuinui tu ena veika e rawa mai waitui, ka vaka tale ga kina na veika e vakayagataki ena dela ni qele. E rui bibi dina e rua na ka oqo ena bula vakaitikotiko vakauasivi ena loma ni koro vakaturaga o Naweni. Vinaka vakalevu, na yacaqu o Maria Diraulele, au marama ni Naweni. Ia au veiliutaki na isoqosoqo ni marama ena koro ni Naweni. O ni sa bula tiko ena koro Naweni, na balavu ni gauna o ni bula tiko kina, ni sarava tiko na draki ni vanua, meu raica tiko ni voleka tiko na nomuni koro ena waitui, ka tiko tale ga na qele kei na veika bula e tei ena yasa ni nomudou koro. A cava beka na bibi ni vanua kei na waitui ena nomuni bula ena loma ni vanua vakaturaga o Naweni? Vinaka vakalevu. Na bibi ni vanua kei na ka bula vaka kina na waitui, sa i koya na noda veisemati. Na veika bula eda bula tu kina na dela ni vuravura, na manumanu me vaka ni da vamanumanu, Na loma ni noda koro, tu na kena ika e lako mai na loma ni waitui. E vaka kina na noda bula na veisiga, veisemati tu kei na noda bula na veika bula ena loma ni vanua. Kena ibalebale e sema tiko na noda bula o keda na tamata, tabu saka yani, kei na veika bula e bula e wavoliti keda. E kaukauwa tiko na isema ya ena nomudou vanua vakaturaga o Naweni ena gauna oqo? Se kaukauwa tiko? E sa sema. Vinaka, ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Elenoa Dimila Poha. Na tamaqu i Papua New Guinea. Na marama tinaqu i ke Naweni, na luve i Tui Naweni sa bale. O yau na vasu tabu ni loma ni koro oqo. Au sa susu tale ga loma ni koro oqo, au sa kila tiko na veitakitaki o na vanua vakaturaga oqo Naweni. Vinaka vakalevu. Ena loma ni vica na yabaki o ni sa bula kina na koro vakaturaga o Naweni, ni sa sarava na draki ni vanua, ni bula tiko ena dua na vanua e tiko na kena itovo, e tiko na kena ivakarau. O ni sarava tale tiko ga na veika sa yaco, yavoki tiko ena loma ni koro. Kemudou na itabagone, a cava so eso na ka o ni sa sarava tiko ni yaco tiko, e sa veiveisau tiko mai, me tekivu mai na gauna o ni mai bula kina ena koro vakaturaga e Naweni? Vinaka. Mai na gauna au tubu cake mai kina me yacova mai qo, e levu sara na ka au raica ni veisau ena loma ni koro oqo, ka vakauasivi ena kena mai oti e vica na, au donuya tale ga e vica na natural disaster ena loma ni koro oqo. Au se ka lailai mai me yacova mai na gauna e lako mai kina na Winston ena loma ni koro oqo, ka e duatani sara vakalevu na ituvaki ni koro. Matai na ituvaki ni koro, na rairai ni loma ni koro e liu e sa duatani mai, e sa duatani na rairai ni loma ni koro ena gauna oqo mai na kena e liu. E dau tuvaki vinaka tu na veivalevale, eda rawa ni rai mai na katuba i yasana i sau oqo me yacova ni sau ya, eda rawa ni rai tu mai na katuba i sau oqo ki na katuba i sau ya na kena dodonu, na kena tuva na vale e tu i loma ni koro oqo. Ena kena gauna oqo da sa sega ni tauvata na rairai ni tuvaki ni koro e liu. Vaka tale ga kina na gaunisala, e sa mai vakacacani na wavu, na wavu era tatakoso i koronivuli. Na gauna tale ga e liu keimami se dau taubale vinaka na wavu oya. Ena gauna oqo keimami sa mai taubale tiko, donuya tiko na kawakawa rua ga ena loma ni vanua i Naweni. Ena loma ni 55 na yabaki, na cava beka o ni sa bau raica ni sa vaka e veisau tiko ena nomuni bula ena loma ni vanua vakaturaga o Naweni? Vinaka sara vakalevu. De rawa ga niu talanoataka na noqu bula ena gauna au tekivu sucu kina, au sucu mai na loma ni veikau. Au susu mai na loma ni veikau me yacova na gauna sa vuli kina, sa qai toki mai na koro, sa toso tiko na bula. Au sa lai taleitaka tale tu ga na lako i waitui me rawa, ena vuku ni rawa bula ena veisiga. Kau vakila toka ni dua na gauna levu e tiki ni noqu bula na tu ga i waitui. Ia, mai na nomuni taro, turaga na wekaqu, au vakadinadinataka na veisau sa mai yaco ena loma ni 50 na yabaki. Sa yawa na vanua ni teitei, sa drava tale ga mai na wasawasa ena vuku ni veisau sa yaco tiko. Sa balavu na gauna ni tiko waitui, sa balavu tale ga na gauna ni vakayagataki qele ni sa yawa na vanua eda lakova ni vakatauvatani kei na veigauna sa oti era dau teitei tu ga ena veiyasa ni koro. Au taleitaka vakalevu na nomuni tukuna tiko ni sa drava mai na waitui, sa vaka me sa balavu na vanua e lakovi me laki tei kina na kakana. E cava beka e sa vakavuna tiko oqo ena nomuni rai? Na cava beka sa vakavuna tiko na drava ni waitui? E sa vakawasoma na nomuni lako, se sa vaka me sa sega ga mai na ka e rawa mai waitui ena nomuni gole waitui? Vinaka vakalevu. Wekaqu, au na noqu rai ena vuku ni dua na vuna, ena vuku ni draki veisau sa mai donumaki. E yavutaki mai na veivakatorocaketaki ni sa toso na iwiliwili ena loma ni vanua vakaturaga. Sa tiko tale ga na gagadre ni bula ena veisiga ka vaka sa levu era vakayagataka na qele, sa lovata mai kei na veivakatorocaketaki e curu mai na loma ni vanua. ka vaka e ciqoma na lewe ni vanua ena vuku ni sasagataki ni bula. O ira kece oqo vaka ra veivuke ena vuku ni leqa sa mai sotavi. Na vakayagataki qele, sa levu era vakayagataki qele ka ra sa vakasaqara yani na vanua bulabula eso. E sega ni dau yacovi ena gauna e liu ena loma ni 20, 30 na yabaki sa oti. Nikua era sa tiko sara ena daku ni ulunivanua. Na gauna ni lai vakasaqaqara e waitui me rawa na bula, sa balavu. Ni vakatauvatani ena gauna e liu era saravi ira na qase era dau curu tu ga volekata na neimami baravi, keimami raici ira tu ga yani. Nikua sa yawa na vanua era lakova baleta na vuku ni veiveisau e yaco, na veisau ni draki, sa kauta mai na sisi ni qele, e vakacacana mai na, sa solia mai na de ni qele na wasawasa, sa drava mai kina na wasawasa, ka vaka ra sa dro tale ga o ira na ka bula ena tu waitui me ra lai vaqara bula ena so tale na vanua mai na vanua era dau bula tu kina ni. O sa vakila ni sa vaka sa sega ni kaukauwa na isema ya vei keda kei na vanua, vaka tale ga kina wai. E cava beka e vakavuna tiko? Na veika ga au kila, au nanuma ni veika e vakavuna tiko na sega ni veisemati ni veika ena loma ni vanua kei na waitui, se koya ga na draki veisau. Da sa lako curuma tu qo me vaka na cagilaba. Kena karua, na kena musumusuki na veikau bula, vaka kina na sisi ni qele. Se koya beka ga na veika eso au nanuma ni rawa ni vakavuna na kena sa sega ni veisemati na veika bula ena loma ni vanua, vaka kina na waitui. Ena nomuni bula vakaitabagone, a cava so e so na dredre tiko ena loma ni nomuni vanua o ni kila ni o ni sotava tiko na itabagone? Vinaka. Na dredre keimami rawa ni tukuni keimami sotava tiko na gauna oqo na tabagone ni Naweni, na taumada na wai, e vakabibi vei au, me vaka na gone yalewa ni vanua oqo Naweni, keimami na gadreva sara vakalevu na wai, ena baleta na kena vakayagataki na veisiga na wai. Ka vakauasivi na kena vakayagataki na kena vakasavasavataki na tiko savasava, na kena vakayagataki tale ga na ka ni vakayagataki ni vakasasaqa vata kei na neimami nodra tiko savasava na veivuvale kece qo e Naweni. Vaka tale ga kina na neimami wai ni gunu vata kei na kakana. Ke rawa wale ga ni o ni vakamacalataka wale ga e so na veivakatorocaketaki e yaco tiko. O ni sa vakamacalataka tiko na sisi mai ni qele. Au sega ni tara vinaka sisi mai ni qele ni sisi ga mai neitou na uca, se so tale na cava e yaco tiko e vakavuna tiko na sisi ni qele. Ke rawa wale ga ni o ni vakamacalataka na cakacaka ni veivakatorocaketaki eso e yaco tiko ena nomudou baravi. Vinaka sara vakalevu, kila ni da sa bula tiko ena dua na gauna ni veivakatorocaketaki me vaka au sa tukuna oti. Sa levu na iwalewale ni veivakatorocaketaki, sa levu tale ga era qarava na veivakatorocaketaki ka ra nanuma me ra kauta mai me ivurevure ni bula. E salavata mai kina so na veivakawalewale ka vakayagataki kina na ivakarau ni vakayagataki qele e sega ni vakayagataki vakayalomatua me vaka era dau cakava na noda qase e liu. Era maroroya na kau lelevu. Nikua me vaka na gu ni via bula, ena vuku ni da sa lelevu ka da vinakata me da rawata vakatotolo vakalevu, sa vakayagataki so na iwalewale ka mai veicalati vata kei na ka e tu ena wavoliti keda ena vuku ni yaubula. Au sa kaya mada na tu na gauna ni tata ni sa via vakayagataka na qele, gauna ni takau era sa guilecava ni dodonu me maroroi na veikau e tu ena bati ni uciwai. Sa vakavuna na sisi ni qele, kauta mai na de ni qele, e bika mai na veidogo na matasawa, sa lai vakavuna na nodra yali tale ga na veika bula era tu na matasawa me ra lako vakayawa. Na wai ni mate, na vakabulabula ni qele, na chainsaw, e liu era dau tata tu ga ena matau, dau berabera na nodra vakayagataki qele. Nikua na chainsaw sa rawa ni cakacaka ena dua ga na aua, sa rawa e dua na vanua levu. Qo beka qo na veika eso era veivuke ka ra vakavuna tiko na kena sa yaco tiko na draki veisau ena loma sara ni noda vanua vakaturaga. Au rogoca tiko ni tukuni ni dredre na wai ena nomudou vanua vakaturaga Naweni. Ni vakamacala mada kina. Na vakalevu. Tekivu mai na Winston, ni oti na Winston. Se koya na dredre tiko ya mai vei keimami na loma ni koro Naweni, na wai, me yacova tiko mai qo. Na dredre levu oya keimami lako curuma tiko mai me yacova tiko mai qo. Na macamaca ni wai, na duka ni wai ni gunu me keimami lako curuma tiko na veisiga. So na macawa keimami sa lako ena vaqara wai na loma ni vanua e drodro mai kina wai na taudaku ni koro. So na gauna keimami sa wawa tu ga me yaco mai na veivuke me vei iratou na Water Authority se na lori ni wai. Keimami sa qai dau waraka tu ya na neimami vinakata me keimami vawai. Na neimami paipo e sega vakadua ni bau do me taucoko, me vaka ni da gadreva ni da tina me kaukauwa. Keimami gadreva me keimami sisili ena sawa, e sega. Tekivu tiko mai na Winston me yacova tiko mai qo. Keimami gadreva me keimami valepo, na valepo flush, e sa tara tu na neimami valevo. Keimami sa qai dau lai talawai tale tiko mai me keimami suiva kina na neimami valevo. Vakakina o ira na luvei keimami, sa levu na gauna era dau bera na lai vuli na maca ni wai ni keimami sa lai vaqara na vanua me ra sisili kina, talo kina na neimami wai ni kakana, vakakina na neimami bula ena veisiga. Keimami sa dau veisugusugu ni yaco mai na lori ni wai me keimami talawai kina na marama. E tara na neimami bula na marama na maca ni wai mai na Winston me yacova tiko mai na gauna oqo. Na neimami sa dau mosita, na neimami dagadaga, na neimami tube pokete voli ena veisiga, vaqara na mata ni wai me keimami lai taloca mai me rawa ni vukea na vuvale. Au se tubu cake mai se ka lailai, au se sarava na veisusu mai vei noqu nau. Au kila ni vurevure ni lavo i Naweni na sasalu ni waitui. Ena gauna oqo e levu na ka e dau kila ni dau ta ena loma ni koro Naweni, vaka eso na ika. E sa sega ni rawa ni ta na yabaki qo. Eda raica gona kina na veiveisau ni draki ko sa yaco tu qo ena loma ni koro i Naweni. E levu na ka e dau yaco e liu e sa sega ni yaco, vaka na so na ta ni ika se na balolo beka, sa dede na gauna na kena dau yaco e liu me vaka dau kila ni vanua sautu o Naweni ena sasalu ni waitui. E rawa beka ni o ni vakamacalataka vakalailai wale ga se cava na ibalebale ni veisau ni draki qo o ni tukuna tiko? Sa vakalevu, kila na veisau ni draki ia na kena sa yaco vakaveitaravi ka veicalati na ivakarau ni draki era dau kila tu na noda qase e liu. E tiko na gauna ni cagilaba, e tiko na gauna era kila kina ni dau liwa kina na cagi. Ka sega ni sa vakawasoma me vaka eda sa sotava nikua. Na katakata ni matanisiga sa levu cake me vaka na kena e liu, baleta ni au kaya tiko gona, baleta gona na veivakatorocaketaki sa sema tiko ena dua na yavu levu koya sa rai levu kina na veisau ni draki. Baleta ga na vuku ni vakacaca eda sa vakaitavi tiko kina na tamata, sa rai laki vakavuna tale ga me veivuke ena kena levu tiko mai na draki veisau eda sa sotava tiko. Kena ibalebale sa veitarataravi, sa sega ni vaka era kila na noda qase e liu, e tiko ga na gauna ni cagi, e tiko na gauna ni waluvu, e tiko na gauna ni cava tale eso. Na gauna oqo sa vaka me sa da veilecayaki baleta na veisau ni draki o ni vakamacalataka tiko. E donu vinaka. Na kena ikarua, o ni vakaraitaka tiko ni sa vaka tale ga sa qai kaukauwa cake na cagi ena gauna oqo mai na kena sa da sotava ena veigauna sa oti. Ni a tiko beka na nomuni vanua ni a laba na cagi na Winston, o ni kila beka na revurevu ni veika e vakayacora na cagi ya ena nomudou vanua? Vinaka vakalevu. Io, na donumaka mai e levu na cagi lelevu ena gauna ni noqu gone me yacova niu sa 55. Kau vakabauta ni dua na cagi eda vakadinadinataka taucoko e Viti, na kaukauwa ni cagi a vakayacori, a solia na Winston. Ena loma ni koro vakaturaga e tauyavu na koro oqo, na ituvatuva ni vale oqo ena 1958. Mai na gauna ya me yacova oqo, sa qai dua na cagi e kauta laivi e ono na vale koya e tara tu na 58 na cagi na Winston. Ia sa vakaraitaka na kaukauwa ni cagi. Ka vaka tale ga kina ke dua na gauna e bau waluvu kina na loma ni koro oqo, ka levu na ka e vakacacani kina na Winston. Koya na draki veisau sa sotavi, ka vaka sa toso cake tiko ga na kena vakatagedegede. E waluvu na loma ni koro ena wai mai waitui se na wai na tauniuca? E lako mai na wai mai waitui. Ualoka mai, tara mai na veimama ni koro, ka biliga eso na iwase ni vale, kauta tale yani me suka lesu tale yani. rawa beka ni da vakayacora e so na ka me da vukea kina na noda bula, me rawa ni da sotava kina na veiveisau ni draki e yaco tiko mai qo. A cava beka e so na nomuni nanuma, se na nomuni rai, se na nomuni vakatutu o ni nanuma me na yaco ena loma ni nomudou koro, mo dou na sotava kina na veiveisau ni draki kei na ka e kauta mai ena loma ni nomudou vanua? Au na noqu vakanananu, au nanuma ni rairai vinaka me cavuikalawa na koro se na vanua vakaturaga ena so na mataqali tuvatuva ka na rawa ni veivuke ena draki veisau sa sotavi tiko. Dua, ena kena teivaki lesu tale na veikau koya sa vakayagataki oti, me rawa ni maroroya na wai, me kakua ni keimami vakaleqai tiko na wai, ka rawa ni tarova na sisi ni qele, ka ivurevure tale ga ni bula ena veitabagauna mai muri vei ira na luveda, ena veivakavaletaki ka vaka tale ga kina na ka vakailavo. Dua, na kena teivaki tale beka na dogo ena baravi, me rawa ni veivuke na kena tarovi se tavuloni na duka mai veikau, ka vakabulabulataki na wai, me rawa ni ra marautaka na veika bula e tu i waitui na nodra bula, me ra rawa ni lakova tale mai na veivanua era sa biubiu kina. E so tale ga na ituvatuva e tiko na kena vakasavasavataki na wai ena project era dau qarava tiko na tabana ni qoliqoli, na kena vakayagataki na soqoni na luve ni civa. Ko ira oqo era veivuke ena kena vakasavasavataki na wai. Vaka tale ga na lumi, na veivakatuvatuva ni lumi, ena kena soli tale na cagi bulabula vei ira na ka bula me sureti ira me kakua ni drava tiko na lako i waitui. Koya beka e so na ka au nanuma ni na ganita me qaravi na loma ni neitou koro vakaturaga, me vaka ni sa drava tiko, sa yawa tale tiko ga na vanua ni teitei. Ena rawa tale ga ni veivuke ena kena vakasukai tale mai e so na ka sa yali tu ena dela ni qele. Keimami sa calati keimami tiko na itaba oqo. Vinaka saka vakalevu. A cava na nomuni nanuma na marama me baleta na kena vakavinakataki na wai? E tiko beka e so na vakanananu sa tiko rawa vei kemuni? E rawa, a cava eda rawa ni cakava ena loma ni koro me vakavinakataki kina na wai, me rawa ni drodro lesu tale mai na wai, me kauta laivi na dredre o ni a sa vakamacala tiko kina e liu? Vinaka vakalevu. Na neimami tuvatuva ga na marama ena gauna oqo, keimami sa tuvatuva oti tu na neimami gadreva me sa veisau na vurevure ni neimami wai ni gunu. Me sa dua tale na mataniwai vou me keimami gunu kina na vanua o Naweni. Keimami sa lako, keimami lai raica na mataniwai vou ya. Keimami sa mai tuvatuva me keimami soli ka. Keimami sa soli beka vakatolu oqo na neimami gadreva me sa veisau na neimami wai ni gunu, me vaka ni ra wele tiko ga o ira na neimami turaga. Keimami sa cakacaka o keimami na marama. Baleta ni keimami sa tara ga na kena mosimosi na marama na vu ni leqa ni wai ena veisiga. Sa lako tiko na neimami tuvatuva, ra sa qai veitokoni mai na turaga me sa nanumi me veisau na neimami vurevure ni wai ni gunu vou. Keimami sa namaka tiko ke rawa ni December me keimami sa gunu ena mataniwai vou ya, me rawa ni vukea na neimami leqa na loma ni vanua o Naweni. Sa vinaka, sa dua ga na kerekere levu na tabagone ni Naweni vei kemuni na taukei ni koro Naweni, se kemuni beka na vasu ni vakarorogo tiko mai, ko ni kila ko ni sema vakadra tiko mai Naweni. Ke tu beka na nomuni kerekere, usutu beka ga ni kerekere baleta na wai na loma ni koro oqo Naweni, na kena vakatorocaketaki tale tiko ga na loma ni koro oqo. Dua beka ga na kerekere sa gole raraba tu yani vei kemuni na kawa bula ni vanua o Naweni, ka kina vei kemuni na kena vasu, vei kemuni o ni kila ni a bula tu na vanua o Naweni. Sa i koya na neimami gadreva na mataniwai ni gunu vou, ke rawa ni na veivuke, ni na dodoliga mai kina, me rawa ni na veisau na vanua o Naweni, kei na kena tuvatuva vaka kina na bula ena veisiga, rawa me dua na Naweni vou me na yaco na loma ni vica na yabaki sa tu ena matada. Vinaka sara vakalevu. Au marautaka na gauna e soli vei au meu vakaraitaka kina na noqu vakanananu, kau vakabauta ni vakabula tiko vei kemuni na wekaqu, na lewe ni koro vakaturaga ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, o ni na yacovi kemuni na yaloyalo e saravi tiko ena siga nikua. Au kila ni o ni sa rogoca tiko na veika eso au sa vakaraitaka tiko me baleta na nodatou vanua vakaturaga, na veika sa tara tiko na draki ni bula ena veisiga. Keimami sa sotakaya tiko na tiko na loma ni vanua. Me vaka au sa vakaraitaka na veituvatuva eso, au vakabauta ni tu tale ga vei keda na lewe ni vanua vakaturaga e levu era vuli vinaka, era yacova eso na vakatagedegede vinaka, ka ra veisemati tale tu ga ena veivanua eso, ka ra rawa me ra na cau mai, mo ni cau mai ena loma ni nodatou vanua vakaturaga, me vakavinakataki kina na bula ena veisiga, ena veika sa sotavi tiko, keimami sa sotava tiko na dela ni vanua. Au vakanuinui tale tu ga vei kemuni na veiwekani, ena veika eso sa mai vakaraitaki ni na rawa meda vulica eso na lesoni, ena vuku ni noda vakayagataki qele, ena vuku ni noda vakayagataka na noda iqoliqoli, kei na ka eda rawa ni cakava meda solia kina na noda gauna ena gauna ni noda bula, meda veivuke ena kena tara cake tale na noda vanua ena veivanua yadua eda cavutu mai kina. Vei kemuni na lewe ni koro, sa vakanuinui tu na Naweni, na koro vakaturaga Naweni, ni na rawa meda na veivuketaka, ka rawa ni so na ka meda na cau kina ena loma ni vanua ena gauna oqo kei na veigauna sa bera. Vinaka saka vakalevu. Relationship is a skeleton of resilience in every iTaukei communities, embedded with the association of clans, tribes, and a people's relationship ties. There are taboos and cultural ways of politeness as well as coping. Itavu, for example, is a relationship tie where one is allowed to play and joke around with others. And for Naweni and the Cakaudrove province, Gau Island is a Itavu. In this Talanoa journey of climate and environment changes, Naweni women decided to perform a meke dance of Gau, bearing in mind with the iTaukei concept of vanua. You, your environment, and living things around you are all united as one in the vanua. Tikotiko kina o Rakacau, mai nona yanuyanu o Gau. They sang about once upon a time there lives a bird called Nakacau in his island of Gau, singing of a rare bird that only survived in Gau Island, with its significant stories on how it lives, how it arrived and dug holes on the hills of Gau for its nests, and it only waits for a particular time and dry weather. Once a year, the bird flies all the way far away to Alaska to lay or birth, as the story says. Herewith, Naweni women's storytell in the meke dance. Vinaka. Tikotiko kina.